Ӏукъбат бохуш волу элчан асхьаб вуй, цо хаьттина Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман нажат, я РасулаллахӀ, хӀун дича кӀелхьарвер те?» аьлла. «ХӀун дича кӀелхьарвер те ша?» аьлла. Делан элчано хӀун аьлла хаьий цуьнга? «Амсик лисанак, хьайн мотт ларбелахь, хьан маттана вон хӀума ма Ӏамаделахь, кӀелхьарвер ву хьо. Вал ясаӀка байтук, хьайн хӀусаме чохь дукха сецалахь, дукха арахь ваьлла ма лелалахь». Ваьлла ца белла. Араваьлла дукха лелаш хилча, цхьа къа ца деш ца Ӏа. Юха боху Делан элчано: «Вабки Ӏала хатиатик», дина долу къа дуй, воьллахь боху, то есть дохко валахь. Оцу кхаа хӀумано кӀелхьарвоккхур ву хьо. Хьан хӀара мотт ахь сацабахь, хьайн хӀусаме чохь, хьайн доьзал боцчохь хьо дукха а сецахь, араваьлла ца лелаш, хьо дохко валахь, цо кӀелхьарвоккхур ву хьо боху. Ӏийса пайхамар вац, Ӏалайхиссалам, и хилла цхьана дийнахь хьавогӀуш, имам Маликс шен Муваттаъ бохуш жайна чохь дийцина и. Ӏийса пайхамар хьавогӀуш волуш, шеца накъостий а болуш, хьакхарна улле кхаьчна-кх иза. Хьакхарна улле ша кхоччехь, Ӏийса пайхамарца аьлла-кх: «Унфуз биссалам». Маьрша дӀагӀо хьо аьлла-кх. Маьрша бу хьо некъ, хьайн маьрша дӀагӀо аьлла. Ваьлла ца белла, хьакхе хьайогӀуш, Ӏийса пайхамарца боху цуьнга: «Хьайн маьрша дӀагӀо хьо», аьлла, хаза дешнаш аьлла-кх цо. «Хьайн маьрша дӀагӀо хьо, тӀехъяьлла. Соьгара цхьа а зе хир дац хьо», боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха Ӏийсан накъостий боху цара аьлла: «ХӀей Делан пайхамар, хьакха ма ю и, хьакхе до и санна къамел», аьлла-кх. Ӏийсас хӀун аьлла хаьий цигахь? «Кхоьру ша», аьлла-кх, «хӀокху маттана вон хӀума Ӏамадарх кхоьру ша», аьлла. Оле оцу хьакхарна вон хӀума ца аьлла цо, ша цуьнан цӀе аьлча, кхин цӀе а ша аларна кхоьруш. ХӀунда аьлча ахь Ӏамийнарг хьалоцу аса хьан матто. Дала декъал дойла вай. Дала меттанаш цӀандойла вай.